Lähme alustasimme matkaa Suur-Kaksjärve äärest. Liigume, siin oli kohe jõuame vana, vaata siin on niuke hunnik on siin. Jaa. Vana lauteen need jäänused on siin. Lähme vaatama. Siin näed, vaata kui vana teel ammutat ära, näed kõik on. Need on kõik puidust tehtud. See on jah mädanud, aga näe uuste on ka siin. Sealt poolt, sealt. Sealt, kus see raudtee tuleb. Rahkjärve ääres olema. Aga siit. Oli minna seal. Nüüd siin mäest üles. Nüüd käime mingi Nõmme peal siin. Kahel pool on suur astang. No mines. Tead sa nina liigi. Nüüd on päris suur tee siin. Vada läks suure tee peale. Aga ka siin mingit lõvi. Ei ole siin lõvi siit. Oleme jälle raba tee peal. No mine edu. No jooksed. Saad sooja. Võtsime laagril platsile. Teeme siit platsist ka mõne pildi. Auto on, siin on veel üks auto. Näed, siin on lõkke koht ja seda pimeda sealt näha. Saab istuda. Magamiskoht. Järv.